Diphu Rengbonghom Higher Secondary School along thanbang lapen osomar asarpi asarbura angbong mei kangni. Lahorsing Kro Hamren Municipal Board Vice Chairman anghoi ingni pontanglo. Thanbang Maneswar Kalita ahem asor atum pen pherangke amei kepha. Kardom, pini Karbi Prime Time along pen neli Samindra Singh Jain Dikathorpi, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu Rengbonghom Higher Secondary School along Chiti niphai 14 arni thanbang lapen osomar api apo angbong mei dorapsi higher secondary satlang kemesenji aphan chingki chethan dam. Diphu Rengbonghom Higher Secondary School athanbang kehoi Longsing Timung chepahemphu pen thanbang lapen osomar api apo angbong mei dosi higher secondary satlang kemesenji aphan chingki chethanpo. Mei along osomar api apo pen chenglok School Managing Development Committee ameiphu thanbang lapen higher secondary satlang ketokji athare asami atum chetongdun. Hamren Municipal Board along Vice Chairman kangnibom Hetsing Rongphar, Karbi Anglong Autonomous Council along MAC anghoi kedokok ajok alanglidim along puthot Ward Commissioner Lahorsing Kro aphansi chipi pen pini aron ateng anghoi pachini tanglo. Lahorsing Kro ke Socheng constituency keparlo Hamren Ward lakha phli a Commissioner lo. Alangliphan Ward Commissioner kedo-an atum pen chekroi sarsi Vice Chairman anghoi kangniji aphan apon achak ateng pen bangso anghoi batponlo. Pini Hamren Municipal Board along alangliphan MLA Rupsing Teron, MAC Hetsing Rongphar pen danglok ongdung akethe kiding atum chetongdunsi Lahorsing Kro aphan Vice Chairman anghoi aman apeng pen pangnipon. Non aphrang Vice Chairman la Hetsing Rongphar ke Vice Chairman lo, seta non alangli ke council alongsi dokoklo. Lasi alangli abang ke council along dokok apotsi alangli lar abang ke Ward Commissioner atum angbong bangsi nelitum piponlo, lasi alangli, laso apot le thot ta Lahorsing Kro aphansi nelitum piponlo. Adunthu abang ke VDC Chairman aphrang ke Roman Pator, non ke Joysing Kro aphansi pilo. Adunthu abang ke damthu nang BLCC a Chairman, aphrang BLCC a Chairman abang aphansi ko arpu piponthulo. Lasi adunthu abang nangtum ta chinilo society along abang ke Hamren abang ta akimi Bronson Ingti abangsi nelitum arpu piponthulo. Khanduli along aphrang Rorsing Kro adim abang ke Longsing Timung aphansi piponthulo. Lasi akimi abangphu aphan itum kepipon abang ke la abang ke ajuti keklem kedamtang kechokche pu abang alam kali. Kedamtang ta keklem ke mesenlo, si chorolo kedamtang keklem atum aphanta. Anthu kevangthuji anuse, isi ajakong pachelongji aphan. Anuse keme pri masi nelitum arpu la abang ke kachesangpon pedoponlo. Pini labang ke nelitum kedamtang tame, Bharatiya Janata Party dak Socheng Mondol angkang ansosi, song kapangtangthu aphan nelitum chethan chimum ponbom. Laso ateng pensi pini abang ke Joint Extended Amei along, nelitum dak district president tame chetonglo, laso along nelitum kadokave, APHLC, ASDC, la Congress, don pharo isi ra don phongo bak hisap nangjoin dunlo. Sitame kedolang don pharo phongo bak si nangjoin dunlo, sitame kebon pu social media along, sapsup kachethang ajoine ma rong ajahak atum abang ke bang ne dokoklo, lasi kevang julang aphansi nelitum klemponpo, lasi dak abang ke labangso Joint Extended Amei along nelitum damtang nelitum CM Doctor Tuliram Ronghang nangpinkhat ateng pensi nelitum dak ansosi rong atok along pachingthurji aphan dak VDC a Chairman, BLCC a Chairman sani neli ahin pensi piponlo, neli CM sir jitu nangpinkhat ateng pen lapen dak Hamren along sitame kedamtang nelisi Vice Chairman kiponbomlo, sitame non neliphan dak Bharatiya Janata Party atum lapen nelitum a CM, a MP, MLA atum nangkanghon ajoine neli abang MAC damjuilo, laso ateng pensi neli Vice Chairman abang ke dak puthot kasolai aphan nelitum dak Ward Commissioner lo, Ward number 4 Commissioner Lahorsing Kro aphansi piponthulo. Lasi kevangjilang ansosi kadokave nanglitum ilitum cherap rapet pen Hamren lapen Socheng ansosi pachingthur aphan neliphan klem rapet nangpo pusi neli amei along tame chiniponlo lapen kadokave bidi sore ilitum kim rapet metik ilitum dak Hamren arat pangchingthur un-e dani lancho. Lalo, pini nanglitum la media akorte atum aphan sitame laso alamthe aputhak karjupo. Neli aphrangsi chorolo, nelitum Karbi Anglong Autonomous Council, Doctor CM Tuliram Ronghang, lapen MP Horen Sing Bey, lapen Baithalangso Disnong MLA Sir Rupsing Teron, Lapen dak nelitum a local MAC lo, Hersing Rongphar sir aphan pini laso anghoi neliphan alangli MAC kedamtang dak vice chairman si khibom, laso pen alangli puthot promotion lo, MAC anghoi alangli council along ledunlo. Laso along puthot laso adim along kapapleng thuji aphan nelitum kachinghon Team Karbi Anglong pen neliphan puthot dak vice chairman anghoi nangkepek pen neli dak commissioner lapen chairman, office staff pen chenglok kadokave neli un-an neli jongjung pen pusitame dak nening aklong pen keklem ponji kabor-i aphan neli chesiklo. Lasi kechengsi abangke neli keklem pon ajakong pu abangke nelitum dak commissioner hoi pensi nelitum chingvai, chairman pensi nelitum chingvaiji. Laso kachingvai along abangke biskoi dak nelitum theklongbomlo, kasaura bostu cleanliness drive abang, laso bostu abang nelitum thekponlonglo, social media along sitame theklonglo. Laso kapangthirji aphan abang nelitum non pini penap nelitum kachingvaiji aphan nelitum chesikponpo. Lapen thu abangke nelitum dak Hamren atok anu atovar nelitum kedamtang DPR nelitum thap-etlo. Laso along sitame nelitum non Dispur session dobom. La tarik 20 aphi si nelitum aphan nanghanglo. Laso along nelitum avartin aphan sitame isi atovar kemesen keteroi longji aphan laso alam chak abang kedamtang sitame nelitum Dispur dam pen nelitum dak CM sir lapen dak MLA lapen MAC alanglitum pen chingvaisi isi a DPR thaplo. Lasi prapjin pen December kali January angbong nelitum dak isi mane klarchen ilitum avartin along sitame atovar theklong pusi neli churul. Dokmoka Police Station keparlo Langhin Ward lakha kethom amekar inut lothanbang Maneshwar Kalita kedamtang Paipai achiklo niphai 30 arni pen nonpu anta hem nangchelelelang. Rong Ar-e ME School along athanbang Maneshwar Kalita kedamtang Paipai niphai 30 arni lo kethan damji aphan hem pen barsi Langlokso tovar ibeng an pen ingbodet pen non an ni 16 plengdet aphi anta thangnat birta longle lapen kopi koson lone nonpu anta nangpachininelang lapen ke nelitum konatsi kachiri dam nangjima mate konatsi kedam nangjima anta damlo. Sitame longdamdelang. Lasi Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma, Assam Police DGP Bhaskar Jyoti Mahanta lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang atum aphan ahem asor atum pen kachiningri pon ke kiri tarlip along kacherap chitudunji aphan kachiningri padopon. Anparta madu asong atum le patu sitame nelitum akesung kaike mekhri meklang pensi donanglo. Lasi prapjin pen nanglotha lapen ke nelitum akesung along nangcherap chituduntha pusi pherangke amei kepha along pachinipon. এতিয়া প্ৰশাসনে আমাৰ দাদা যিখন বাইক লৈ গৈছিল, তেখেতসকলে উদ্ধাৰ কৰিছে। তাৰ পিছতো এতিয়ালৈকে আমাৰ দাদাৰ কোনো মানে খবৰ পোৱা নাই। দাদা ভালে আছে নে কি আছে আমি একো গম পোৱা নাই। আৰু কোনো দুষ্কৃতিকাৰী নে দল সংগঠন আমি তাকো গম পোৱা নাই। আমাক কোনো মেছেজ বা ফোন কৰা নাই। আৰু আৰক্ষীয়ে যথেষ্ট কষ্ট কৰিছে, তেওঁলোকেও এতিয়ালৈকে কোনো খবৰ আমালৈ জনোৱা নাই এই মুহূৰ্তলৈকে। আৰু আমি প্ৰশাসনক যেতিয়াই আমাক বিচাৰিছে আমি তেওঁলোকক সহায় কৰিছোঁ, তেওঁলোকে যেতিয়া বিচাৰিছে য'ত বিচাৰিছে আমি গৈছোঁ, তেখেতসকলক আমি পূৰ্ণ সহায় সহযোগিতা আগবঢ়াইছোঁ। কিন্তু প্ৰশাসনেও কোনো একো কৰিব পৰা নাই। সেয়েহে মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া আৰু আমাৰ সঞ্চালক প্ৰধান ভাস্কৰ জ্যোতি মহন্ত ডাঙৰীয়া আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ CM মহোদয়, সকলোকে আহ্বান জনাইছোঁ, আমাৰ দাদাক সুস্থ সুশৰীৰে উভতাই আনক। কাৰণ আমাৰ দুটা কণ কণ ভতিজা আছে, ভতিজা দুটা মুখলৈ চাই মানৱতাৰ খাতিৰত তেখেত এজন শিক্ষক, শিক্ষকক এনে কাৰ্য কৰিছে। আমি এই 16টা দিন কেনেকৈ অতিবাহিত কৰিছোঁ এক প্ৰকাৰ আমি জানো আৰু আমাৰ ওপৰৱালা জানে। আমাক এই দুৰ্ভগীয়া পৰিয়ালটোক কোনো সদাশয় ব্যক্তিয়ে যদি আমাৰ দাদাৰ কিবা সুসংবাদ পায়, আমাক জনাওক, প্ৰশাসনক জনাওক, আমাক উদ্ধাৰ কাৰ্যসূচীত সহায় সহযোগিতা আগবঢ়াবলৈ মই কাতৰ অনুৰোধ কৰিছোঁ সকলোকে। এনেকৈ তেওঁ নিৰুদ্দেশ হৈ থকাত আমাৰ ঘৰখন আমি কি ক'ম আৰু, বহুত কষ্ট পাইছোঁ। তেওঁ ক'ত আছে, কেনেকৈ আছে, আমি আজিলৈকে একো খবৰ পোৱা নাই। কি ক'ব বিচাৰে মুখ্যমন্ত্ৰী, কি ক'ব? হয়, আমি চৰকাৰলৈ এইটোৱে আহ্বান জনাইছোঁ, তেওঁ এজন শিক্ষক আৰু অন ডিউটিত তেওঁ নিৰুদ্দেশ হৈছে। গতিকে মই এইটোৱে ক'ব বিচাৰোঁ যে চৰকাৰখনলৈ যে তেওঁ চৰকাৰ কৰ্মচাৰী, যিহেতু চৰকাৰৰ এটা দায়িত্ব আছে তেওঁলৈ। গতিকে মই মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়ালৈ অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ যাতে তেওঁ এনে এটা পদক্ষেপ লওক, যাৰ সহায়ত মোৰ মানুহজন ঘূৰি অহাত সহায় হয়। মোৰ এই কণ কণ ল'ৰা ছোৱালীকেইটা মুখলৈ চাই, মোৰ ঘৰখনলৈ চাই, যাতে তেওঁক উভতাই অনাত চৰকাৰখনে সহায় কৰে। যদি কোনো দল সংগঠন বা কোনো দুষ্কৃতিকাৰীয়ে তেওঁক আবদ্ধ কৰি ৰাখিছে, তেতিয়াহ'লে মই তেওঁলোককো এইটোৱে অনুৰোধ কৰিব বিচাৰোঁ যাতে মানৱতাৰ খাতিৰত এজন শিক্ষকক আৰু এই দুটা সৰু সৰু ল'ৰা ছোৱালীৰ মুখলৈ চাই মই আহ্বান কৰিছোঁ, তেওঁলোকক কাতৰ অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে তেওঁক উভতাই দিয়ক। প্ৰশাসনকো মই অনুৰোধ কৰিছোঁ, তেওঁলোকে যেনেধৰণে যেতিয়াই যি ধৰণৰ সহায় বিচাৰে, আমি অত্যন্ত দুখৰ মাজতো তেওঁলোকক সহযোগ কৰিছোঁ, তেওঁলোকক আহ্বান কৰিছোঁ, যদি আৰু কিবা সহায় লাগে আমি সহায় কৰিম, তথাপিও যাতে সুশৰীৰে আমাৰ মানুহজনক উভতাই অনাত সহায় কৰে, মই এইখিনি তেওঁলোকলৈ আহ্বান জনাইছোঁ। সন্দেহ আমি এতিয়ালৈকে যিহেতু আমালৈ একো খা খবৰ অহা নাই, গতিকে আমি সেইটো কি ক'ম আৰু, কোনোবাই হয়তো তেওঁক ৰাখি থৈছে, কিন্তু এতিয়ালৈকে আমি একো গম পোৱা নাই, আমাক জনোৱাও নাই। কোনো ধৰণৰ ফোন বা কোনো ধৰণৰ মেছেজ কিবা পাইছে নেকি? তেনেধৰণৰ একো অহা নাই, ফোনো অহা নাই, কোনো মেছেজ অহা নাই। এতিয়ালৈকে আমি একোৱে গম পোৱা নাই যে তেওঁ কোনে নিছে, কি কাৰণত নিছে, কি উদ্দেশ্য, আমি একো গম পোৱা নাই। আৰক্ষী সঞ্চালক, DGP Bhaskar জ্যোতি মহন্তক কি ক'ব বিচাৰে আপোনালোকে? হয়, মই তেখেতলৈ এইটোৱে অনুৰোধ জনাব বিচাৰোঁ যাতে তেওঁ আমাৰ মানুহজন ঘূৰি অহাত তেওঁ পূৰ্ণ সহযোগিতা কৰক, আমাক সহায় কৰক। আমি এইটোৱে তেখেতলৈ অনুৰোধ জনাইছোঁ। DGP Bhaskar জ্যোতি মহন্ত। হয়, DGP Bhaskar জ্যোতি মহন্তলৈ আমি এইটোৱে অনুৰোধ জনাইছোঁ। Karbi Anglong Autonomous Council toklang EM Richard Tokbi Chiti 13 arni West Karbi Anglong keparlo hum kep sose school ahem humri dam pusi nelitum along birta pale. Nijang Karbi Anglong along kep asatlang henope. Laso athe lahai kep asatlang keheno toklang kacharli ahem Chiti 13 arni Karbi Anglong Autonomous Council toklang saikam kelang EM Richard Tokbi Nijang Karbi Anglong along paledam. Alangli Kheroni High School along toklang abarmon kelang pangcheng damsi thanbang atum pen chingki chethandam. EM Tokbi hum kep kacharli ahem humri dam-et aphi pherangke atum pen kachingki kachethan ahut Karbi Anglong along kep asatlang keheno alam pen school ahem ihum ta ingkir ponpe pusi pachini. আমি কাৰ্বি আংলং quality education আনিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰি আছে। আমাৰ মিছন 2025 ৰিফৰ্মেশ্যন কাৰণে এডুকেশ্যন পাৰ্ট আমাৰ CEM Doctor Tuliram Ronghang, he suggest me যাতে যে স্কুল ভিজিট কৰিব লাগে। এই লগত মোৰ EM education থকাৰ পিছতে অভাৰঅল কাৰ্বি আংলঙত 11 ব্লকছ আছে। 11 ব্লকছ মাজতে আমি লুম্বাজং পৰা ষ্টাৰ্টেড, লাক্সমিপি ব্লক পৰা, হাওৰাঘাট ব্লক পৰা এনেকা আমি গৈ আছে। আজি ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ছাইড আহিলে, তাৰপিছতে আমি খেৰণি হাইস্কুলত গৈছোঁ, খেৰণি গাৰ্ল হাইস্কুলত সোমাইছোঁ, আমি green English LP স্কুলত সোমাইছোঁ, যাতে যে প্ৰব্লেম কি কি আছে তাৰবিলাক লগত আমি ডিছকাছ হৈছে, ছাজেশ্যন তাৰবিলাক লগত আমাৰ কাৰণে দিছে। প্ৰব্লেম আছে, আমাৰ মেট্ৰিক ৰিজাল্ট দিয়া এইবাৰ ৰিজাল্ট ভাল নোহোৱা নাই। ক'ত ক'ত ভাল হোৱা নাই, এটা আছে খেৰণি হাইস্কুলতে নাই, ভাল হোৱা নাই। আমাৰ খেৰণি গাৰ্ল হাইস্কুলতে টিচাৰ্ছ ইয়াতে 14 টিচাৰ্ছ আছে, ষ্টুডেণ্ট 130 ষ্টুডেণ্ট আছে। তাৰপিছত তেওঁ ৰিজাল্টো ভাল হোৱা নাই। হ'লে B, if we compare here, again I came here in this English school, Green English High Schoolত আহিছে। তাৰবিলাক ৰিজাল্ট এনেকা ভাল দিছে। Out of 125, 30, 32 student পৰা 90 পাছ হৈছে। 72%, 70 plus percent পাইছে। তো এইটো কাৰণ কি হৈছে, মই ভাবিছে এইটো অলপ কনভাৰ্চন এটা প্ৰব্লেম হৈছে। মানে আছামিজৰ মিডিয়ামতে আমি English mix medium, মানে মিক্স মিডিয়াম হ'ব লাগিব কনভাৰ্চন, যাতে যে কোনোবা ইংলিছতে এক্সাম মেট্ৰিকত দিব পাৰিব পাৰে ইংলিছত কাৰণে, আৰু আছামিজৰ পৰা হ'লে আছামিজত কৰিব পাৰিব। সেইটো কাৰণে আমি এইটো কনভাৰ্চন কাৰণেও আমি ডুৱেল মিডিয়াম কাৰণে আমি চেষ্টা কৰি আছে, যাতে যে এইবিলাক অল ৰাউণ্ড ডেভেলপমেণ্টৰ ক্ষেত্ৰত কোৱালিটি এডুকেশ্যনতে স্কুল ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ পৰা বেঞ্চ ডেস্কৰ লগত চবৰ জড়িত আছে। আমি চেষ্টা কৰি আছে, এই 5 বছৰতে আমি কৰিম। কাৰ্বি আংলঙত school close down নহ'ব। এইটো school close down কাৰণে আমাৰ ডিছকাৰেজমেণ্ট হ'ব আমাৰ কাৰণে। আমি আগত যাবৰ কাৰণে, আমাৰ ইয়াতে compare to other districts না নহয়, ইয়াতে একটা হাইস্কুলতে 20 কিলোমিটাৰমান যাব লাগিব একটা স্কুল। প্লেইন ডিষ্ট্ৰিক্টতে উইদিন 500 ৱাৰ্ডছ, আধা কিলোমিটাৰো নালাগে, দুই তিনিটা হাইস্কুল পাই যায় তাতে। হ'লে বি ইয়াতে আমাৰ এইটো নোৱাৰে, হিল ষ্টেচনতে। তো আমি স্কুলটো ক্ল'জ ডাউনটো নহ'ব, হ'লে বি ইম্প্ৰুভমেণ্ট কৰিবৰ কাৰণে আমি কাম চেষ্টা কৰি আছোঁ। বিভিন্ন শিক্ষক, আমি এবাৰ গৈছিলোঁ তাত, শিক্ষকৰো সমস্যা আছে। হয়, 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 এইটো আছে। এইটো কাৰণে আমি আলোচনা কৰি কিনে আমি এইটো কৰিব লাগিব। ইয়াতে টিচাৰ্ছবিলাক 14 জন আছে, ইয়াতে ফেইল হৈ আছে। তাৰ কিছুমান জেগাত টিচাৰ নাই, হ'লে বি পাছ হৈ আছে, এনেকাও আছে। Non malom sopor aphan birta mungton ponsinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Kardom, aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat atum aphan isi birta keme, neli men Longson Engjai lapen asapso neli nanglitum aphan nangchiningri abang lapulo, neli asapso kulat chingku, adim, kulat amen ke Engjai Hotel. Lasi nanglitum aphan isi hini birta keme do. Halaso birta abang ke, number one abang ke, truck driver tame, driver atum an sitame, anam mate ador kejun pensi ok an sitame pachoponlongpo, ador lake ok an pensi 100. Ajat ok le chui sitame 100 pensi choponlongpo. Lapen hala driver pusitame, jat sitame dak RC number abang chetekang nangpo, lapen kopi a bus driver, kopi auto ma henten dak amen chetekang nangpo, lapen te 100 ok an sitame choponlongpo. Lapen at kechoponlongji athang abang lalo, pha ok doji, lang ok doji, pare lang ok, pha ok hek, vo ok, pare Karbi ahan an kopi ma kecho ke labang ke dolaplo, suppose karnu, bahaji, kalangdang, kangmoi, henten labang ke dolaplo. Nanghumri ik tha, lapen ako nanglitum sitame nang visit ik tha. Kardom. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Diphu Manja kacheleng atovarpi 6 Miles along Sarthe Ronghang arong kedam atovar akele keheno parpik ajok hadak arat kesung kachechak nang. Lasi prapjin pen kaselam ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council kethe kiding atum aphan kachiningri pon abirta nangle. Lumbajong constituency keparlo Diphu Manja kacheleng atovarpi 6 Mile Sarthe Ronghang arong kacheleng atovar keheno mate tovar kememe ajok hadak arat atum keso ke-un-e ahut lapen charli osomar atum kedam kevang aphan kesung nang ajok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen Lumbajong MAC Johnny Timung atum aphan labangso atovar kaselam pivekji aphan pherangke angno kachiningri padopon. Nelitum kedo kedam ajo phirlo keso ke-un-e ahut, jelo phirlo kedam, voki voku kangting siring kedam, ba adap kosomar atum school kedam ta, kanglit kangther, langbung langplet, amatsi kesiksak dokoklo, lasi chohang-unlo, CM sir along ta neli pido alangli ma kevangve. Apiso Rongpipi neli sungilo. Dak ke Ronghang arong tema ho. Neli netum vanglo, o po atum ba ik atum rong asar nangpahaidunnon. Haidetlo te tovar ma kenai, ring ma kenai, ma kopi ma kenai nangpipo pu lahe. Alam chak do kedo. Seta MA la Johnny sir ma kevangve he. Vang kevanglo. Seta neli rong asar chingkidun longle. Lasi neli ke kesung ke sodaklo sir. Tovar abang ke kenangsotlo non? Kenangsotlo tovar ke. Te laso tovar kenang nangli non kedobom CM aphan kopilo choningripo? Choningripo mane aphrang ta lo pidamlo, amat nang forward dunlo ho mo election chepahaidet lang mo. Election haidetlo te matharinon, MAC pen nangthandunpo, MAC along choningrinon, yanot pu mute nangpudun he. Neli ke theknei kalilo mo area chebakpo, chohang non pulo. Lasi neli ke ajat ta nangne, la tovar si nangpo jo la. Rong asor atum kedo kedam school osomar atum pen jo chamvok champlet school chotoi unta. Nedet de, netum arong det de, kadokave arong ta lasonlo, ekdom kacheleng vang kemesen ning pu alo. Tangka mahale nangji ale crorepati building ning pu kali, muthe tovar abang akehai Doctor Tuliram Ronghang lapen akehai Johnny Timung alanglitum tovar ne selam pite mesenji pusi choningrilo. Athe netum sarpi sarpo, jirlo phirlo kehelat ta netum siksak ikdak. Athe mane to, tovar abang kemesen nangji. Netum ta le kachelengji kali, athe mane kebi kethe ding school kachotoi. Jirlo lone, phirlo lone, keso la chechinine pusi tovar kachohang. Alam ladak ke kopi arong lo, ha? Arong abang ke Sarthe Ronghang arong. Sarthe Ronghang arong. Langcholo kaningje abang ke, tovar abang ke prapjin pen neli pite alanglitum aphan choroji. Akehai Doctor Tuliram Ronghang lapen ke akehai Johnny Timung aphan. Lasi choningri anlo. এই ওচৰত মানে আধা কিলোমিটাৰ, 500, 500 মিটাৰো নাই। বাচ্চা সিহঁতক স্কুল ল'বলৈ কেতিয়াবা আধা ৰাস্তাৰ পৰা ঘূৰি আহে। কেতিয়াবা যাওঁতে পিছলি পেলাই পৰি যায়, কেতিয়াবা কিবা হয়। কিবা একটা বস্তু আনিম ক'লে মাথাত বগি কিনি আনিব লাগে। এনেকুৱা অৱস্থা হৈ আছে। একদম পূৰা হাইৱে লগতে পূৰা গাড়ীৰ দৌৰাটো আমি চাব পাই আছোঁ। হ'লে কি কৰিম, আমি নিজেতো ইমান কষ্ট কৰিব লগা হ'ল। কিবা একটা টোপলা গাড়ী আনিব ঘৰত নোৱাৰোঁ, চাৰিজন পাঁচজন গৈ ঠেলি পেলাই আনিব লগা হয়। পিছলি যায়, বাচ্চা সিহঁতে স্কুল যোৱাটো কেতিয়াবা ৰাস্তাৰ পৰা ঘূৰি আহে, কেতিয়াবা যাব নোৱাৰে, এনেকুৱা অৱস্থা হৈ আছে। আৰু ৰাস্তাটো অলপ চাই দিলেতো ভাল আছিলে। ছাৰে সিহঁতে ইলেকশ্যনৰ সময়তো কথাকেইটা কৈছিলে যে আমি কৰিম, কিবা কিবি কৰিম কৈ পেলাই। এতিয়া আশা কৰি আছোঁ। ৰাইজে কিমান আছে ইয়াত, ঘৰতো? ৰাইজে ইয়াত আমাৰ 20 ঘৰমান। 20 ঘৰমান। 20 ঘৰমান থাকে। চব মিলাই পেলাই এইফালে ওচৰে ওচৰে 20 ঘৰমান আছে। চবৰ কাহিনীটো এইটোৱে। গাড়ী আনিব নোৱাৰা হয়, বাচ্চা সিহঁতৰ কাৰণে। মেইনটো এইটোৱে আৰু ৰাস্তাটোৱে নাই, ৰাস্তাৰ অৱস্থাটো বহুত বেয়া হৈ আছে। এইটোৱে। Pini Karbi Prime Time birta ke lapu-an si kangton po-iklo, dome thakme, kurvangthu.